Mukwongo akwonga akwanyo kare man me moto dano ducu KDP ma gitye ka mapapat Acholi mo keken ma tye ka mapapat. Wan wapwoyo ladit Rwot ma okati ki tam mabeco tutwal ma gin aye gicung pi dano pyerangwen ma gin aye leadership tugi mapat ki Rwot Acana. Wan wangeyo maber ni rwote gipoke. Kit ma rwote gipoke ni, wan kit ma lutela wala wan dano adana, an message man amito ni acwal bot Rwot Acana. Rwot Acana in mito ibed piny inen ni tela weng gileyo aleya, tela weng gileyo aleya ka dano dong gi reject in ba ni in nong pe rwot pa Acholi. Ngo ma podi idiyo komi? In nong pe lawi rwode, but itye rwot mi pa yira. In nong pe lawi rwode. Rwot ma mito inen ni in nong rwot pa yira, kit ma wit rwode gibedo ka lok kwede. Ka wan watye ka tele ba i kom rwode, wanongo ni Acholi pwod imede ki to kit enoni because ngati mo pe ma cung ka yibo abila ma megwa ma mito abila ma megwa ma mito kony kakawa kaka Acholi. Kadi gin mo ma bino marac i Acholi ka rwode weng gibedo piny ki langat acel acel oyubo abilane Gin mo pe ma rom, gin mo pe ma timo Acholi. Gemo mo keken bino wang mukato ki yone. So en eno ni gin ma tye ka neno ne ni gin rwote ma gitye ka timo conflict ni. And then lutela ma megwa ma gitye ka tic ki Rwot Acana. Rwot Acana dano gikok ki in twatwal. Tela pe gidiyo kom iye. Mito in pe ibed cal Yoweri Museveni ma kadi ngati mo okati riyo kome ni en aye latela. Dictator pe wamito i Acholi. Wamito ki langat acel acel o get freedom to elect to the people. Dano gibed piny wanen lok enoni ma tye ni. Lok enoni ma gikelo i table-li lok idit Acholi. Pe wanen ni lok itidi lok idit. Ke pa wayubo lokki, wan weng wabibedo pii. Wabibedo pii pa jo. Man kono gin ma an awaco. Lutela ma wun giyero wun wucito i palament, gini dong okati botwa en. Ma kun wun wukel dano enoni wubed kedgi piny. Wunen ngo ma tye ka timo ngo marac i Acholi. Before ma dano pwod pong gibed piny ki larwote mo keken oyibi timme, wegi tim tye, wegi tim ma gimako tim ma yang giwaco ni ka wan wacito i dwa gilamo tim enoni, ga mareco pe omak i kom dano. Wegi tim kong gilam tim ma mege, ka dong dano gibin gibed piny, ginyam lok enoni. Enoni lok ma kwako pi Acholi kwako pi Luo weng. Rwote giyero gin lutela luyero gin ayera dano ma giyero in. Even i kare ma King giciyero King David onongo ni king mo ni dong pe ber King mo ni dong tye ka tic marac ki dano. Lubanga owaco ni, owaco bot Camuel ni, cit iyer ki i gang pa gine King David. Because dano dong rejected King Solomon ma dano rejected en. Eno ni rom aroma cal wan Acholi, ka Acholi mo keken o reject in. Bed ki komi piny waci ni an mono tela ni ka dong pe atelo Acholi maber ba wek abin awac ni an nong wun nong Acholi wuyer gin. But because I Rwot Acana pe romo pe romo waco gin eno ni eno ni project pa abiro project pa Yoweri Museveni momiyo bot Rwot Acana. Ka in project government pe omiyo boti ba, Acholi gikati ki lok ni in nong pe rwot ma megi, in nong pe lawi rwode, but in itye rwot pa yira. Ngo ma weko podi in iwaco ni in lawi rwode? Ngo marac ki wan Acholi? The leader come, the leader go. Ka ngeti mo keken o reject an, I leave it. Awacci, okay, wun dong wutel. Might be the changing. In icani kadi lam abila, abila pe mako in. Because abila ginongo ni dano poke. Kadi lam doki gin mo pe matime. Ento lo wi rwote. In dong pe lawi rwot. Rwot pe giwaco ni man king generation to generation. Rwot ni giyero ayera. Leadership giyero ayera. Ngati mo mito leadership en nong giyer en wek o leading Acholi. Wek wanen tela. Ma cwinywa cwer twatwal Acholi lutino luo. Ka pe wa ka pe wayubo tim Acholi pe binongo gin maber. Jogi weng gikelo i lobo Acholi ka tic ki wun. Museveni bino ka yubo jokke i lobo Acholi. Dano ma Museveni oneko bino en i Kaunda ground mi kwere ma mege. Lotino wa ma Museveni onego all every year. Ka en biwaco i lobo Acholi, tye ka wacone ni gin ma yelo apar-ni, apar dong tye pa madi. Wutam kwong Museveni obino i Acholi dano adi munego i apar? Wun weng kwere pa Museveni. Jok ma mege ni ma tye ka waco ne ni cit iwac gi munyo ki mane. Wan nongo pe wanen ni larok mo keken ma bino i lobo Acholi ba we fight. Wegi tim aciko wun ni wuyib tim. Wuboti rwode wuyib tim. Kila ngato man tye ki tim ma mege mito oyubi. Wulam tim ka timmi tim pe pa coli ba wuneko wan but ka timmi tim ma megwa gin mo wang motime bolorop Lubanga mene konyo korwu wulamo ma kun wukoko Rwot Lacwec enoni gin ma mito watim lutino ma megwa, kware ma megwa, wulam dok abila ma megwa. Tim i kare mukene, tim mukene pe idonyo i ata. Ga marec obino iye. Ka pe walamo tim, Acholi bitum, wabitum. Ngati mo pe ma timo protection us. Munu an kono gin ma waco, kit ma awinyo, cwinywa pe yom, wacani, waleko Lubanga ni Rwot ma malo ogwok wan lutino Acholi, ogwok lutino Luo. Apwoyo wun twatwal.